Хотун Төҥүлү олохтоохторо! Төҥүлү суолуннара биэриини саҕалыыбыт. Түһүлгэ Оһуохай общественнай түмсүү республиканскай кэтэхтэн фестиваль-конкурска бастакы степеннээх лауреат буолары ситистилэр. Салайааччы Светлана Васильевна Стручкова. Ахсынньы ый Хүрбэ күнүгэр республиканскай фестиваль музеев «Журавли памяти» онлайн-күрэххэ биһиги нэһилиэкпит музейын сэбиэдиссэйэ Иван Николаевич Торобукин «Озеро Түнгүлү запасной аэродром воздушной трассы Алсиб» диэн теманан кытынна. Ахсынньы Хүрбэки күнүгэр Эйгэ культура киинигэр киэһэ 57 чаастан Кэрэни көрбүт киинэ сүрэхтэниитигэр ыҥырабыт. Киирии билиэт икки мэһэх солкуобай. Пушкинскай картанан эмиэ ылыахха сөп. Николай Васильевич Петров-Чекис төрөөбүтэ 125 сылынан, Максим Горькай совхоз үбүлүөйдээх 55 сылынан, түмүктүүр тэрээһиҥҥэ Чекис Петров аатынан лауреаттары чиэстээһин ахсынньы сүбэ биэс күнүгэр Эйгэ культура киинигэр күнүс икки чаастан буолуоҕа. Кыттыыны ылыахтара Максим Горькай совхоз отделениелара Тара, Тумул, Томтор, Балыктаах, Матта, Нуораҕана, Төҥүлү отделениелара. Оскуола солуннара. Ааспыт нэдиэлэ оскуолабыт 115 сааһын бэлиэтиир тэрээһиннэригэр ананна. Оскуолабыт үбүлүөйүн көрсө оҕолорбут, учууталларбыт элбэх ситиһиилэннилэр. Саха тылын учууталлара Плотникова Саргылана Дмитриевна, Слепцова Марта Сталовна, Баишева Анастасия Николаевна республикаҕа ыытыллыбыт методическай разработка быыстапкатыгар кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Нэдиэлэ сүрдээх киэҥ ис хоһоонноох методическай семинартан саҕаланна. Ол курдук ахсынньы 12 күнүгэр Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министерствота уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһа муниципальнай тэриллии салалтата кыттыылаах Управление развитием функциональной грамотности для обеспечения конкурентоспособности школьников научно-методическай семинар буолан ааста. Семинарга Казанскай, Приволжскай федеральнай университет идэни үрдэтэр центрын директора, экономическай наука доктора Шайхалисмамов Раис Фалихабович уонна педагогическай наука кандидата, Казань куорат универ АНО директора Ушинская Александра Егоровна кыттыыны ыллылар. Бу семинарга Амма, Чурапчы, Уус Алдан, Томпо улуустарын үөрэҕирии үлэһиттэрэ кытыннылар. Бу хайысхаҕа биһиги оскуолабыт ыытар үлэтэ сэҥээриини ылла, инники ыытыллар үлэ торумнанна. Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж физкультурнай отделениетын 70 сыллаах үбүлүөйүгэр аналлаах республиканскай педагогическай ааҕыыга кыттыыны ыллылар оскуола физкультураҕа учууталлара. Кинилэр аһаҕас занятие ыыттылар, бэйэ үлэтин уопутуттан кэпсээтилэр. Оҕолорбут ситиһиилэрэ. Инникигэ хардыы улуус научно-практическай конференциятын түмүктэрэ. Степанова Аня лауреат, Борисова Сахаяна бастакы степеннээх диплом, Скрябин Эльдар бастакы степеннээх диплом, Олесова Мичияна бастакы степеннээх диплом, Прибылых Сахаяна бастакы степеннээх диплом, Баишев Эрсан үһүс степеннээх диплом, Улуснай ахсынньы ааҕылара өйтөн хоһоон ааҕыы күрэҕэр бастакы Б кылаас үөрэнээччитэ Стручкова Алиана ийэтин кытта диплом первой степени. Бу дьоһун ситиһиилэринэн оҕолору уонна учууталлары эҕэрдэлиибит. Ааспыт нэдиэлэ биир саамай бэлиэ түгэнинэн тапталлаах оскуолабыт 115 сааһын бэлиэтээһин буолла. Үбүлүөй тэрээһиннэрин иһинэн педагогическай үлэ ветераннара эдэр учууталлары кытта көрсүһүүлэрэ сүрдээх сэргэхтик ааста. Элбэх ахтыы оҥоһулунна, сүбэ бэрилиннэ. Ветераннарбыт «За вклад в образование Тюнгелюнского наслега» знагынан наҕараадаланнылар. Оскуолабыт выпускниктарыгар анаан «Тропинка школьная моя», «Здравствуй, букварь», «Здравствуй, школа», «Мой прекрасный день», «Ийэ тылым барахсан», «Веселая грамматика», «Музыка для всех», «Дважды два четыре» аһаҕас уруоктар ыытылыннылар. Төҥүлү нэһилиэгин олохтоохторугар, СКТ филиалын студеннарыгар анаан «Точка роста» киин иһинэн дьарыктар бардылар. 3D-моделирование, графический дизайн, беспилотные летательные аппараты сүрдээх киэҥ ис хоһоонноох төгүрүк остуоллар ыытылыннылар. Алексей Сидорович Шахурдин аймахтара, сыдьааннара кыттыылаах физико-математическое образование, сотрудничество, сотворчество оскуола попечителлэрэ уонна медик-выпускниктар кыттыылаах Вместе будущее бу төгүрүк остуоллар түмүктэринэн бииргэ үлэлээһин былааннанна, инники үлэ торумнанна. Үбүлүөйдээх күн үрдүккэ угуйар тапталлаах оскуолам тэрээһининэн түмүктэннэ. Үбүлүөй үөрүүлээх чааһыгар үрдүк көрдөрүүлээх учууталлар бэлиэ знактарынан, грамоталарынан, махтал суруктарынан бэлиэтэннилэр. Российскай Федерация үөрэҕин министерствотын бочуоттаах грамотатынан алын сүһүөх кылаас учуутала Попова Мария Гаврильевна, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна знагынан Кычкин Виталий Вячеславович, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка туйгуна знагынан Баишев Леонид Васильевич, Учительская слава знагынан Киринская Маргарита Иннокентьевна наҕараадаланнылар. Онус А кылаас үөрэнээччитэ Пермяков Артур бу күннэргэ ыытыллыбыт мас-рестлинг федерациятын кубогын иһин күрэхтэһиигэ кыттан кыайыыны аҕалыста. Түгэнинэн туһанан, тренер Устинов Дмитрий Дмитриевиһы физическэй культура туйгуна аат иҥэриллибитинэн эҕэрдэлиибит. Манан биэриини түмүктүүбүт, көрсүөххэ диэри.